Ngokoro benki ya yeritko n'umwancu murigereri citariki emeronko etatu cyumutinyo kanu mwaka w'ibibere na meronko berenene ritko ryo mwerekegima ase umukane ekerabona nkwegena naritko ryo bari toyero kegima nanene no gendere twegokya aso kubwate miroberi yonse yegetaseni kya Ndizi TV nabwo obwanso bwo mugusingo kwarganya semesa yamayaye cinsa 10 eriyo kumanya muna nara yaya gendere takorekana imeyense ya Kenya anene asenchera ereyo winge kero turoche buna amanke anene ngana yeto igendere takoreta umungso monene ase ensemo yamayimayu meye county ya Nakuru twaro chabanta bangirgo babete bagusiria amagimabo na ababwatani gusabara ingo bagendere tawikirana bwasiri Goro mukonyi bo murayiwense rigadi gashawa abete kawikirana na se chinga kechiga murayiwense Dr. William Samuel Ruto amona barayibande nigo bayikiranire asensemeyo eriyo wokorwa gose kubwatoka enkwana yabo bunankire kieke gabaroberete gokora soko ne kyabuna chia matechi cyabete chikonyorwa owaka cyabere chigo konyeka asimono abagenderete kwene kyabune serikali negenderete kubeke mirobere mekiranu yoko ene kyabuna umuchando yegato rugo cyakobago yoko affect abantu abange imeyense ya Kenya nejinga kibego toroche buna umuribo murayiwense mama Recho Ruto nere nigakiranire ase county ya Machakos anchire asenchire yamo yoko bwatoka obokonyi gochiase baria ababete bawakwa n'umuchando bweto igo nyorabuna nigagocha magega yo murayiwense Dr. William Samuel Ruto abwe mambia rera bagutwara ege karo n'abawaziri asenchire mo yo kwanira emerobere yobente kubekwa soko ene kyabuna babere bakoriya richibu kubwatkana n'umuchando yogendete kwenekiwa imeyense ya Kenya kukwariga senche ya benekero ngo kumanya buna sensemo ya Facebook nabo kogendera gutonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube atonyora wetera Ndizi TV News nabo igase website ito nabo ko yasomo wetera www.ndizitv.net ero togendere kusanga asobwamo Retariane Evelyn Osero uriato kubatira na sensemo ye imanyerero ni gakuru kwa Lilia Musena boigo Kevin Mugambi ne roko ene kya chipita ne ryogi cya wikere asenchera bene ngo kwarga ni tobe togo chaka amaya ye cinsa 10 asenchera ere yobwenge awasomura iwense Dr. William Samuel Ruto amona barayibande gatiabo mugavana we county ya Nakuru Susan Kihika babere bawekirana asensemo ya maimayu yotoka me county ya Nakuru ase baskano bete gogo korekana koira bantabanke gusiya magimabo kubwatkana no gwateka wedam eyo yabete geko somba chia mate chinyinge nabantu wetani emeronke ne gusiya amagimabo abo chinga kyabande bagendrete konyora obowenia ase enyagitari gukona chinga kyecho Ruto nigatero na babekire mirobero yoko ene kyabuna bali bonse babete bakonyora ogwakoko nigo barachiye gokonyeka kurwase omuchando yo Ruto nigatero buna nigo abarachi gotuma abo bisaba bege kosi ya KDF asogo konya koriya emebere y'abantu gose gotoria gose koriya abantu abokero kende babete bako bwatrani wana osombwa bataranyorekana goika boniga nechinga kyagenderete gotebune serikali negenderete koene kyabuna barigirira ikiburi bene ryo gukora umuchando bweto igo imeyese ya Kenya na koene kyabuna magima y'abantu nigo arasaya kwa hivyo kwenu watu wa hapa Mai Mahiu, manyumba yenu yamebebwa na maji, mali yenu yale mambo yote, ng'ombe, mimea, chakula imebebwa na maji. Tutahakikisha kwamba tumefanya kazi pamoja na nyinyi ndio mpate mambo yenu yote, tuweze kuhakikisha kwamba mmepata msaada mbadala so that you can so tutapanga hivyo, na ndio sababu hiyo county government iko hapa, regional government iko hapa, regional commissioner na wale watu wake wote na mashirika yote ya serikali, wizara ya afya iko hapa, wizara ya mambo ya provincial administration iko hapa, na tuhakikishe na ile ya special programs ambaye inasaidiana na kutafuta mambo ya chakula
pia waziri yuko hapa, ndio tuhakikisha kwamba hii mzigo tunaubeba pamoja. Manchu mulgereri wano yono muraibese Dr. William Samuel Ruto na kumanyani go bagendrete no murobiro yo imeye county yo ya Nakuru asane na gendrete koboria abananchi kobwatrana ase okubakonya bari babete bagwakwa no muchando yo bwetoigo togoska bosioni go omonchoreria Jimmy Wanjigi oyibo igoboretie kerogo orengo murwaneria bwekerogo kyoburaiwense wetrase kya makia Safina Party abaireka weso kya na komo chia umuraiwense Dr. William Samuel Ruto kubwatkana no muchando bwetoigo yogendrete kwenekiwa imeyense ya Kenya uyeno nyarabo obeire gukoira amagima y'abantu gukwana nabari kime mucyo Nairobi Wanjigi ntigatere buna guseniga mogosire Ruto asogoteba buna nigo atakumeretie engane yona otane kinige kire kyorokererio kyobutume kyobobebwe nibo yeserekali nigatere buna Ruto nigagendrete gotiga abananchi bagendrete gucandika ase atari gotumeka enibo ya serikali asenchera ebwenerete naigo kumugania abega kurwabisi. The sovereign debt challenge can no longer be treated as a movement of wagons of borrowing, spend and tax. This has to be established and contestably evidence of the fact of the real public debt. The sovereign people of Kenya must get a comprehensive picture of the nature of debt, what it was paid for, was it lawful, whether it was utilized for the purpose that it was borrowed, was there value for money, and the authorization to borrow the debt. Those who have been borrowing humongous loans without adhering to the Constitution and budget laws must be held individually and collectively liable. They must be paid. They must be made to pay this debt. In conclusion, Kenya's economic problem is a political problem. Please understand it. I don't care Ruto is the main problem. He ascended to power through political lying and deceit. He lacks political legitimacy. He has escalated his lying to grabbing. He is lying by grabbing Kenyans' hard-earned incomes through mpende msipende punitive taxation. The gross mishandling of the devastating funds has only confirmed this. He has reached his dead end. Don't care Ruto must go now. Totgara nayo nigo ekyombe ya data protection kyabirege kwene kyona kyabirege kunyora chiro vote wetani chiri bwisano kubwatkana no gosona no wa data gose computer hacking ase bikore binde byabere bikogayenwa goikabono nakorengana no mo commissioner wekyombe kyo Immaculate Kasait nigatere buna nere byekero engana bune yega yabereke gokorekana gose bare babere bakonyora gose bakonyorwa asomo chando iga kwene kyabuna ngwa kabale orobot yasichinga kibwenerete echo chire inse yechinsa emeronko 5 na ibere eryo konya asengane yoko gayanwa inse yamatuko emeronko kyanda. Maneno ya hacking si peke yake maneno ya data, ni maneno ya security ya internet. Tunachunguza na tunaweza kufine pale ambapo tunapata mtu akiwa na hatia, tunaweza kufine kama wame breach maneno ya data protection. Ya muhimu pia kama any institution imepata difficulty ama imekuwa na data breach, wanastahili kuripoti katika ofisi ya Data Commissioner within the next 72 hours. Na hiyo ni kitu ya muhimu kwa sababu hiyo ni nafasi yao ya kutunza na kuangalia ni nini ambayo ilienda vibaya, ni nini wataweza kurekebisha, na hiyo ndio njia mwafaka ya kuhakikisha ya kwamba hata maneno yoyote ambayo wameguzia data ya wananchi inakuwa
Serikali ye kaunti ya Migori kubwatrana nenseme yo etenirete ogutukana bagutanga amarwaire CDC nigo babwateranire asogokinia obokorerbo bochenu ase kaunti yo ya Migori korengana n'umuteneneri ONCD Amihaman nigo baterena babere bakumanya chinsemo chiria chiabeire chiwakwa n'umuchando bwa marwaire asekeria babekire merobere mekiranu yo kwenekia buna babere bagutanga amarwaire ayo anene oborwaire bwa malaria na boigo ebinyinyi binyamureo korengana n'umugavana bwe county yo ya Migori nigaterana n'umurubirio urabe kogokonya mono ase ogotanga amaroira yaberega kwambukira mono ase abamenyi n'abamenyi be county ya Migori asekere nonya nabatere buna goikabono umubaro bwa bari abagenderete kwambukirwa n'amaroira yo obeire gokoirana ise kire korenganiwa n'amatwakurumagega. Able to make incredible strides in HIV and malaria. So part of the visit today is to celebrate and see the impact of our partnership over the last 45 years. It's a visit that is intended to assess where we are, to also look at the emerging needs and the emerging deficiencies that need to be addressed urgently. Migori County is one of the counties that benefited from CDC's donation of a molecular machine that is able to detect to the closest unit some of these things that are very Nabarai anene ababunge kurwase kaunti ya Tana River nigo baruro kuboria ochase serikali nene kwerekia bunango bekere mirobere mekranu yogo konya abakenya kubwatkana n'umuchando bwe mbure nyinge yogendrete kwenekiwa ase chinsemo au ukwana samagacho yebunge nigo mo senator Omungatana Danson naboigo omubunke obura Yakubu Dubo babere amono mu women representative Abdullah Amina ababere bagoteba bune serikali nebwente kubeka ensemo chibesa icho kirabe chigokonya ekero umuchando buno yoiga obeire gokonekiwa ase chinsemo au imense ya Kenya nonya nabonigo babere bakomochia o serikali wetrase wizara yobosombi bwa para ase okosiereria oporosia bwechpara gentononya nabo kyaberege kwerera nonya nimebaskano kwenekiwa ase chinsemo chinyinge na monno chidaraja gusarikana yani gagocha chinga baskano bwato betokwenekiwa sinsemecho koirera abantu gosiria amagimabo chinga kyabande bagendrete korigwa ababete bakubwataniwa n'umubaskano yo wa jamaa na marafiki ambao wameadhirika na ile boti ambayo ilipotea kwa maji na watu zaidi ya 20 ambao mpaka sasa hawajulikani walipo. Tunaambiwa kwamba kuna mili ya watu ambao imepatikana. Tunatoa pole zetu kwa sababu hawa jamii ambao wamepoteza ni watu wa kutoka Tana River na Garissa. Hii ajali imetokea mahali ya Mororo ambayo iko sehemu yetu ya Tana River County. Tunasema pole sana, na jambo la kwanza ambalo tungependa kusema ni kwamba serikali ya Kenya serikali kuu tunawaomba wafanye haraka sana wafike Tana River na eneo hiyo yote ambayo maji yanashuka. Kukitokea jambo lazima kukue na watu ambao waweze kuchukua jukumu hilo na Kenha, kwa sababu barabara hiyo imekatika wakati wa flood ya kwanza, that was last year. Karibu miezi 5 hakuna kazi ambaye imeweza kufanywa na watu wa Kenya. Na tunajua kuna pesa emergency ambaye imetolewa ili iweze kufanya kazi kama hiyo. Tunataka serikali iende kwa uharaka sana Tana River. Tunataka rescue team ikuwe hapo, kwa sababu kama ile boat jana ilikuwa pale, mostly ni private boats ndio zilikuwa pale. Hazikuwa na zile boat ambazo ni za serikali.
Mwancho murigere bano oroboti oruna rogotoreta omwerio bwamaye chinsa ikomia senchera ere yobenge korende na mange togendrete go kwariganiria nekero trocho mokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua amona baraibande kurwa serikali ya Kenya Kwanza abagendrete ase omuyega bwamatanga yoko mwenia oyo kabere omwak Bishop Amos Mathenge Kabuthu oyo gendrete okorekana se chinse mochia ihive imeye county ya Nyeri na kumanya boigo moko morugibo muraibense Mama Rachel Ruto nigabereka wikirana asensemo ya Machako senchire moyo kubato kobo konyi ucyasibari ababere bawa kwa numuchando bwetoigo asiboigo omorugi bo mokonyi bo muraibense Pastor Dorcas Gachagua nere boiga kubato kobo konyi ucyase bare bakirwe numuchando yo ase ensemo ya Kajiado ayo negati ari togendrete go kwariganiria aisora tukonyora senchira ere yobekiranu ekero yaragirense yemo na boigo chinsa isato cyamugoroba bunarabe yakoretwa sore nere Vincent Onyancha inyora necingaki abakenya bagendrete kweroberia abosio bweritkoria ankyo tariki ya moyo mutienyi o gatano ritko rimanyekanete gose bagocengera ritko rimanyekanete buna Labor Day mwancho murigereri ogendera kubwatia Ndizi TV iro togendera go kumanyia amange anene bunago korekana imeyense ya Kenya kurwase chins nyo chionsi asensemo ya Facebook hendera gotonyarwetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News ase website ito naboko yasomwetera www.ndizitv.net ase togotoka chinsa emeronko ebirenanye iretriane Evelyn Osero oriatwa gwatrana sensemo ye imenyerero nigakro kwa Lydia Mose nabaigo Kevin Mugambi nero ineke achibichanero gichawe ikeire asenchire abene kukuganeria burigerero boro buyana baigo emagoroba erentwereru